beri like, beri komen, dan beri share. Oke, bye-bye. Jangan dibalik dulu. Nih, sini Nes. Sini. Oh iya, lupa, aku ada teman satu lagi. Namanya Ariel. Halo guys, ini saya yang bikin. Jadi lihatlah yang pokoknya ketik Bagus Ariel Permadi. Nah, ntar itu yang ada gambar kucing pasti ada. Saya nggak mau bikin vlog, jadi bikin tipe-tipe aja, tipe-tipe buat tuh. Tapi maaf ya kalau nggak jelas sekarang PA, jadi gitu nanti terus nah gitu. Nah, hah? Apa kau nih? Oke, jadi yang rekam tadi saya, pas itu gantian si Anes gitu. Ya, dan Teman. jangan lupa beri like, share, dan komen. Kenapa aku nggak beli? Beli kan? Kau beli ya Pak? Beri maksudnya Pak. Apa sih kan? Jangan deket-deket juga. Jangan lupa beri subscribe lagi. Beri like, komen, dan share. Bagi teman-teman share itu dibagi-bagi, bisa di like. Oke? And goodbye. Bye-bye.